Sudah, payu beliang sandal. Ini di cici ini. Bapak beliang, mana di Banyuasin? Iya, beliang. Peken Banyuasin mana coba? Apa mereknya? Slowly. Di Slowly mereknya. Dong, dong, tuh. Mana sandal apa nyanyi ketagih? Anak sandal, anak sandal zaman now mereknya. Apa mereknya apa? Api panas. Apa bedanya kan sandal Slowly ini apa? Sandal tuh tipis, be. Terus? Taliné cenik, luung di batisé. Kan tinggal awaké ngéné aja belakas kan melarang. Lén. Kamu menjepit gaya gitu, Mas. Anak zaman now tuh pokoknya luung tuh di batis apa beli. Ini. Pokoknya yang sandal merek api panas tuh mana yang aman. Iya, gayaan cai ini. Mau kolaborasi nih. Nah, cocok-cocok aja kata cai ini. Ih, goban pada cai ini cara knalpot Yamaha tahun 46, Wan. Kan goban knalpotnya. Coba, nah, ini cara batisnya ini tuh. Bongkolnya sini.